Muchungo takhuk tai bukhuk song, je chini Maharaj 184 jonni bongso, o hani bwsa, indigenous bororok tai o hani bwsarok chwngno mwthangnani bagwi choba ongkhorwi phaimani. O chobano taibo rak rini bagwi norokni thani ani koimung tongnai. Tai o Tipra Motha, omo kaisa political party ya, omo kaisa movement. Tamni bagwi movement khlainani nang, hinkha tai takhuk tai bukhuk song, chwng 75 bosor bibhinno political, bibhinno rajnitik dol bai je Tiprasarok bonchito lanchito wngmani, chini manthai, chini odhikar twrwk twrwk segwi tlangmani, abono chwngbo chini o ha, chini o Tipra rangchak ha, chini sason, chini ha, chini sason swnamnani bagwi Maharajno jotono logi rinai hinwi tini o awareness program. Tai haino hai norokno ang muito khlai rinani muchungo je 2018 Bidhan Sabha ni phuro BJP IPFT je jut sorkar chwngno je istiharo ba borokni vision document o je Tipra hani bwsarokno rinani hwnwi gosimani abo tini joratwi kaisa phano puron khaya takhuk tai bukhuk song. Abo saka borok chwngno tamo chini BJP IPFT sorkar phaikha hwnkhe jara MGNREGA card holder rokno 200 din khai kam rinai, 340 taka khai mujuri bari rinai. Aboni pore bo gore gore protek nukhungo khoroksa khoroksa khlaiwi protek bosoro 50,000 chakri rinai hwnwi gosimani tini chwng made mankha. Abo simi ya takhuk tai bukhuk song, chini sikla jubok jubuti rokno smart mobile phone kotor kotor rinai hinwi je borok samai tangmani, aboni slaibo taibo jara burchuk buri bura bidoba batta mannai rokno bo 700 ni 2000 taka rinai hinwi gosimani tini bo kaham khai mansukya ba maya ni hinwi mano prai 50,000 bura buri batta mannai rokno tanwi bad baki rokno tini 2000 taka rio. Abo chwng gosi nahar maya je 2000 taka batta bari rimani, abo kintu jumla 50,000 borokno tanwi o baki rokno tini 2000 khai rimani, abo phang phang nukjagwi tongo takhuk tai bukhuk song. Aboni pore